Nyob zoo ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav los tshaj tawm ob peb lo lus na yom. Hais tias yog nej pom qhov clip video es muaj ib txhia neeg lawv pheej nkag siab yuam kev hais tias yog Paj Nyiag Vaj uas hu nkauj ntawd es nws yog tus ntxi paum na yom. Es kuj pom tus YouTube 52 thiab ib tug tij laug nkawd los qhia hais tias Paj Nyiag Vaj hu nkauj ntawd, tus ntawd ces nws yog Paj Nyiag Vaj na yom. Tab sis kuv qhia rau nej ib tsoom Hmoob ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias peb tus nas ej Paj Nyiag Vaj hu nkauj ntawd nws tsis yog tus uas los ntxi paum ntawd na. Nkawd muaj ob lub ntsej muag zoo ib yam thiab nkawd ob lub xeem yog xeem Hmoob Vaj ib yam, tab sis kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias qhov teeb meem no nws yog kuv li. Tus Paj Nyiag Vaj hu nkauj ntawd nws yog neeg dawb neeg huv, nws tsis yog tus uas los ntxi paum ntawd. Tus ntxi paum ntawd nws muaj lub npe hu li Paj Nyiag Vaj, tab sis tus ntawd nws yog tus Paj Nyiag Vaj ntxi paum xwb, uas nws yog nyob rau Xiav Khuam ib yam nkaus yom. Nws nyob rau Xiav Khuam ces nws niam thiab nws txiv nkawd sib nrauj lawm, ces nws yog txhav Hmoob Vaj, tab sis tam sim no nws niam coj nws mus yuav ib tug txiv tshiab yog xeem Hmoob Muas, ces tam sim no nws mus ua nws tus txiv tshiab ntawd lub xeem Hmoob Muas lawm, ces nws lub npe hu xeem Dwm Muas. Tab sis thaum lub sij hawm nws tham kuv tus txiv ntawd nws lub npe ib txwm yeej yog Paj Nyiag Vaj, ces nws lub neeg yeej paub nws lub npe ntawd coob heev yom. Ces kuv hais rau ib tsoom Hmoob thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias tus poj laib no nws yeej tau los tham kuv tus txiv thiab nws yeej tau ua tej duab no tuaj rau kuv tus txiv. Tsis tag li ntawd los nws yeej tham kuv tus txiv tau tsib rau lub xyoo no yom. Kuv tus txiv nws yeej ua vaj ua tsev ua ib puas tsav yam rau nws txhij nws txhua, ces tam sim no nws cia li dag kuv tus txiv, nws cia li mus yuav ib tug txiv Hmoob Meskas lawm thiab yom. Ces kuv tus txiv nws yeej chim siab heev yom, ces nws thiaj tau muab tej duab no coj los rau kuv tshaj tawm. Thiab tsis tag li ntawd los kuv yeej chim siab heev thiab yom, vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj ntawm no nws yeej yog ib tug uas los tham tau kuv tus txiv tau tsib rau lub xyoo no, nws yeej tsim txom kuv lub siab lub ntsws yom. Es kuv thiaj li los muab qhov video ntawd rau niam laus Nkauj Hmoob ntawd nws tshaj tawm rau peb cov ntxhais nyob rau sab uas ntuj qub qab kom uas peb ceev faj thiab kom peb txhob mus ua li ntawd na yom. Ces yog hais tias tom ntej no es yog hais tias muaj dab tsi no los kuv yeej tseem yuav los hais na yom. Ho yog hais tias nws tsis txaus siab no los nws yeej meem ua tuaj thiab yom. Nej cov ua YouTube los nej kav tsij muab coj mus tshaj tawm rau txhua txhua tus YouTube hais tias tus ntawd nws tsis yog uas tus Paj Nyiag Vaj hu nkauj na, nws tsis yog tus Paj Nyiag Vaj ntxi paum, thiab nws muaj peev xwm heev li yom. Nws muaj peev xwm ntxi nws lub paum ntawd txhua hnub txhua hmo tuaj rau kuv tus txiv yom. Es kuv thiaj li cia kuv tus txiv tham nws tau tsib rau lub xyoo no, tab sis nws dag yuav nyiaj xwb yom. Nws dag nyiaj, nws dag ib puas tsav yam. Es thaum kawg tej duab no tsis yog hais tias leej twg ua tuaj, nws yeej ua tuaj rau kuv tus txiv ua pov thawj lawv tham phim nyas hais tias yog hnub twg kuv tus txiv no tsis yuav nws no los nws tej khoom tas dawb, ho yog tias hnub twg nws tsis yuav kuv tus txiv lawm no los kom muab tej duab ntawd tshaj tawm rau neeg ntiaj teb paub yom. Ces tej no yeej yog tias tau lus tso cai thiab kuv tus txiv yeej chim siab heev yom, ces thiaj li muab tej no coj los ua tawm rau saum YouTube no lawm. Es muaj dab tsi no los kuv yeej tseem yuav tawm los hais os. Kuv yeej tseem yuav tawm los hais thiab tseem yuav tawm los qhia rau cov neeg kom lawv thiaj li paub hais tias kuv qhov teeb meem yog dab tsi thiab yog dab tsi yom. Ho ua cas kuv ho los rhuav tshem nws lub neej thiab kuv ho los rhuav tshem nws cov duab liab qab es nws ho los ua li no rau nws no na yom. Ces kuv lus muaj li no ntsib nej xwb, yog hais tias muaj dab tsi es nej ho tsis txaus siab thiab leej twg ho tias ua yuav hais li cas thiab leej twg xav paub li cas no los nej hu xov tooj rau kuv tau na yom. Kuv tus xov tooj yog 6514321325 yom. Yog leej twg xav paub qhov tseeb los yeej meem hu tuaj rau kuv na.